Lero panyasa voice box tafuna tibweretsereni kulankhula kwa bambo Oswald Jumani kuchokera ku K9 Studios Whispers College for the Mindset Change. Iwowa abweranso ndi update ina yokhudzana ndi nkhondo yapakati pa mayiko a United States of America, Israel komanso dziko la Iran. Tiyeni limodzi pa panyasa voice box timve kuti kodi bambo Oswald Jumani nkhani zathu za lero azitambasula bwanji, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below. Komanso ngati mukufuna kulankhulana ndi bambo Oswald Jumani directly, phone number yawo ndi +27 69 3000 915 +27 69 3000 915. Pamenepo mwapeza bambo Oswald Jumani akufotokozerani za Whispers College for the Mindset Change. Komanso mwina mukhoza kukhala ndi mafunso kuti mufuna kuwafunsa, mutha kuwapeza pa phone number imene. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa Voice Box. Moni ma Whispers mdziko la ma strangers. Tikulandireni mawa pa 19 March 2026 lomwetu ndi lachinayi, pamene nthawi yathu ikuti 9:15 kumawa kumeneko, ndikuti zochitika za zidakali za nthete. Koma nkhani zili choncho tisayiwale kuti tili mchipululu chofuna kusintha leadership ya dziko lapansi, makamaka pamene ma superpowers akuthambitsana ndi zipolopolo, mamizalo ndi mizinga, wafuna kuonetsetsa kuti kodi wamphamvu ndani. Si nkhondo wamba, takhali kuifotokoza nkhondo imeneyi to reshape the geopolitics, kuti geographically ndale zisinthe, geographically, scientifically zikhulupiriro zisinthe, ikamatha nkhondo imeneyi. Kuti nkhondo yake iti Oswald Jumani, K9 Studio, KwaZulu-Natal Province, Boma Durban, koma ndiyo tichita kuperekera programu tikuwulutsa kuchokera ku mastudio zathu aku Malawi, mu mzindazinda wa Salima, chigawo cha kunyanja meneko, Sadiki Zone, pamene mafupika chameneko ndiyoti mukudziwapo. Koma ndiye kuti K9 Studio ikhala responsible kutumiza mauthenga amenewa kuti amveke kulikonse komwe amayenera kukafika. 069 3915 069 3915 ndiye ma 10 follow athu mungafuna kuti iyayi pali ziwiri zitatu zoti mwina nkukambirana in private ku inbox, koma chodziwika bwino nchoti ma platforms athu chonde dziwani ndithu zodziwika bwino ma platforms athu ndi olipiritsa. Munthu amene akufuna kukhala membala wa Whispers College of Mindset Change wayenera kukonzekera kuti mwezi ndi mwezi adzilipira. Pali fee imene tidzakuwuzani kuti ndi ndalama zingati mukatipeza ku inbox. Ena amatolipira miyezi 2, 3 kapena 4, koma ndithu kuti mukhale member wa platform imeneyi pali ndithu kadipo kenakake kamene mayenera kuti kutero sizaulere yayi. Ngati zolipira azima zonoti ndithukuta kwenikweni, kungokhala kumadikira kudikira kunthiko ma forward zikakupezani ku ma platforms amene muliko osadandaula. Mweneko muli zochita zanu, ifenso mbali tili ndi zomwe timachita, ndipo zimene timachitazo zimaoneka kuti ndi amene timachita nawo timamvana kumeneko, sitimaona kuti ndi vuto kumalipira zikoma kwambiri. Tipitirize program yathu ndikuti kumawa kuno pamene tikuyang'ana makamaka zomwe zachitika mu maora 36 adutsawa, makamaka pamene tili pamutu umene tikutcha kuti war and political unrest in the Middle East. War and political unrest, ma conflicts amenewo in the Middle East. Kwachitika zotani ku Middle East mu maora 36 apitawa? America ikuti bwanji pa chiwembu chomwe Israeli yachitira Iran pophulitsa malo a ntchito za gas mu dziko la Iran, nanga Iran yapangapo chani pa kuphedwa kwa mkulu wawo wa asilikali komanso kuphulitsidwa kwa gas facility yawo? Nkhani imene tikufuna tikambirane. Musayiwale kuti dziko la Israeli likuyenera kapati likuoneka ngati layambika kuchita chiwewe, koma sitikudziwa kuti ndi chiwewe ndithu kapena iyayi akudziwa zimene akuchita, chifukwa choti nayonso America ikumadzaoneka ngati kachiwewe pang'ono, chifukwa choti akuluakulu ankhondo a dziko la America akulankhula zosiyana ndi president wawo. Ndisitikudziwa kuti kodi ndi president amene wachitika kachiwewe kapena asilikaliwa. Musaiwale Donald Trump
in 1989 kuli function kwawo ku America mayi akanati my son is an idiot and my own stress and scared that he should not join politics. Sine mukawerenge life yokhudzana ndi Donald Trump chinyamata chake anali wosokoneza. Anayamba apangaponso za wrestling mwina mukudziwa akina John Cena, akina Batista, akina Undertaker, zimene zichita zomavala chipanti cha leather nkumakamenyana pagulu. Abambo Donald Trump zimene zicha apangapo ndachina Macmillan. Nde mwina kautsika mutu mukamakhala ngati sikanathe bwinobwino. Nkhani ya nkhondo ipena paka kamayipanga address amapanga jokes osamayikamba mwa serious ngati mene ambali ya Iran kapena ya Israel akumapangira. Akamapanga address akina Netanyahu akuluakulu ankhondo awo akamapanga address nkhani imeneyi koma maiko ena onse amene akhudzidwa pa nkhondo imene akamalankhula ka serious olakulankhula zinthu zabodza koma ka serious kakumaoneka. Nkhope ya serious yioneka kuti iye akulankhula zomwe akutanthauza pawati akutanthauza zomwe akulankhula. Yet comes to Donald Trump amaseweretsa toyi ya bomba iji pa desk pake vum vum etibwa chioneka po mwachiona chimene chetu chingakhala chooneka bwino komanso chingakhala choopsata etibwa tandipatsira kuno vum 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 maseweretsa toyi ya ndege. President ali pa press briefing. Komabe anyway ndi mmene bambo Trump alili. Koma chimene ife tikungodabwa chino kuti mauthenga amene mu 36 hours imene adutsayi zomwe zachitika pakati pa Israel ndi America zikuoneka ngati kukanirana. Israel iyamba kupanga ma decisions yokha popanda America. Ndipo malinga ndi maripoti ena amene tinatolera dzulo pamene dziko la Israel linakaphulitsa ma gas facilities aku Iran. Pokatulutsa report amanena kuti tapanga izi limodzi ndi America. Few hours later America yakana kuti zimene yapanga Israel ife sitikudziwapo chilichonse. Pamene papa ndi pamene pakuyamba kudabwitsa kuti kodi America ikupanga issue ma statements ofuna kutuluka mu nkhondomo kuti Israel ayisiye yokha. Komanso beyond that ndikoti America ikupempha South Korea, ikupempha Japan, komanso ikupempha maiko ngati achina Indonesia ngati sindikuyiwala ndikuti kwa achina Philippines, Indonesia kumene kukuku kuti athandizire nawo atumize asilikali ndi masitima ankhondo towards Iran kuti akathandizire pa nkhondo ya kulimbana ndi Iran kuti akatsekule Hormuz. Poyamba tisayiwale kuti Donald Trump angati sindikudiola America ili ndi mphamvu yoti nkhondo imene ingathe kuyimenya tokha nkumaliza. Kenako tawina nkhondo iyi basi in 2 days ikhala itatu. Kenako kodi ni makhawadzi a European Union basi mwangokhala chete muzingondionera ndekha osafuna kuthandiza. Nkudabwa kuti kodi chabwino. Koma izo zonse zimene zikuchitika tikalankhula chonchi ena momati mmakondera Iran. Iya, United States of America ali ndi planet mwina inu simmadziwa. Ali ndi planet osakhala planet Earth. Anapanga create planet imene amaitcha Hollywood. Hollywood payokha it's a planet kumene kumapangidwa mafilimu onse amene niyo mmaonera. And 90 to 95% ya anthu amene amapanga za ma movies mafilimu pamene ndikuti kunenatu ma director, anthu amene amalemba, ma producer, sikunena za maakita ya maakita nkhani yaying'ono angathotola wina aliyense amene akuona kuti ndi wotchuka ali famous ndi kumuyuza. Koma tikamba anthu amene ma writers, ma directors, ma producers ndi anthu amene apanga zambiri zokhudzana ndi mafilimu ndi Majew. Inuyo onerani filimu iliyonse ya Hollywood ndiye muionere kumapeto akadzamba kuonetsa casting kuti akita anali ndani chanchani akadzafika pa ma producer, ma directors chanchani mudzambe kuona maina. Come and tell me kuti mudzaona maina anji. Mudzasunge maina. Mudzapeza kuti ambiri mwa iwo ndi Majew Ayuda. So Hollywood it's a world kumene amapanga create ma fictions. Inu mukamba za ma AI pamene anthu mukuganiza ndi kulingalira zokhudzana ndi artificial intelligence lero lino. Kodi mpaka na ifeyo ku Malawi kuno kumadziwa kuti ndi artificial intelligence. Pamene azungu akung'alula zokhudzana ndi artificial intelligence
dziwani kuti they have already created something that they will share with you another 100 years to come. Chifukwa kuti inu ndi ine in 1995 sitinkadziwa kuti artificial intelligence exists. Artificial intelligence, it is from camera. Ngati pali artificial intelligence imene ife mwe sitinkadziwa kuti it is a part of artificial intelligence, AI. Ndipo tenga chinthu kujambula ndi kusomphula chithunzi cha munthu ndi kuyika pa pepala la plastic, kutsuka m'madzi ndi kuoneka nkhope ya munthu pa chipepala chikatoni kakuprinta pa malaya kakuprinta pa A4 page. That process imachitika, it is artificial. Chifukwa munthu amaoneka pane paja uja si munthu. That is artificial. Intelligently anapanga capture his image ndi kuyika pa chipepala. So ngati sitinkadziwa kale lonseli kuti AI existed 100 years ago, ife ndamene tinali mtulo. Lero lino tikudziwa za artificial intelligence ifoti munthu apanga create ka video kabodza nkumakalankhulitsa kumapanga izi akutha kupanga robot ili kumayenda ngati munthu ndi kumatha kupanga chonse imene munthu akanatha kupanga. Ndeti kuona ngati kuti that is artificial intelligence. Amene aja ndi ma levels ena artificial intelligence, and this is the only time imene inu ndi ine tazindikira artificial intelligence. Artificial intelligence was there pamene mzungu anapanga wireless, kutenga kaseti kuyika kudina batani chinthu che ndikumatenga mawu anu ndikumayika mchisaka mucha. That was artificial intelligence. Ngati maona kuti artificial intelligence yayamba ma 2000 muno tachidwa kuzindikira pamene inu ndina tikuzindikira za artificial intelligence here in Africa and other parts of Asian world. Dziwani kuti azunguwo ayambitsa kale chinthu china beyond artificial intelligence chimene inu ndina adzapanga nafe share, if not 50, it's 100 years to come. This is how they are. Pachifukwa chimene chichi Hollywood inakonzedwa as a planet to manipulate the world. Kumene koko kwakhala kukujambulidwa mafilimu amene inu ndi ine takhala tikukhulupirira kuti America ingathe kutumiza asilikali folo ndikukachita chiwembu dziko ndi kulanda ulamuliro. Posachedwa pompa mu zaka za ma 2000, 20 years, 22, 23, 24 years. From 2002, ngati sindikuyiwala, from 2000 to 2006 panopo tili pano. 2026. Pakitidwa filimu akita mmodzi. Tingatana ndi John Rambo, Sylvester Stallone, wakita Expendables. Tingotenga filimu ya Expendables. Expendable, timatha kuona kuti Jet Li, Dolph Lundgren, Rambo, takhati kuona china Chuck Norris ndandani, makita 4-5 kutenga na mundege ndikupita ku Haiti, ndikupita ku Cuba, ndikupita ku Mexico, ndikupita ku Venezuela, ndikukachita chiwembu asilikali folo ndikulanda dziko. We have been believing these things kuti nzotheka ndi mmene asilikali wa America anaphunzirira nkhondo ndi kuopsa ndi intelligence imene ali nayo angathe kupanga zimenezi. Chani Hollywood was created kuti idzikwanitsa panga manipulate understanding ya anthu, kaonedwe ka zinthu, kakhulupiriro ka zinthu, following yathu, zophunzira zathu. Timakhulupirira kuti zambiri zimene timaonera m'mafilimu, inu mmaoneratu filimu ya Jesus akumpachika pa mtanda ndi kumankhoma misomali, timafika pomalira. But that is Hollywood. Amationetsa uja si Jesus. Zithunzi zimene anajambula today, tinatenga ena tinapachika m'manyumba, tinamata m'magalimoto, timati this is Jesus. Yet ndi anyamata aku America ndi azungu ndi maakita amene amajambula mafilimu, iwo the act ngati Jesus mu filimu. Ine ndatenga chithunzi imene chapachika nyumba mwanga ndikachiona mati ndaona Jesus. That is a manipulation, diverting my understanding, diverting my intelligence, ineyo kundipanga kukhala munthu ozelezeka, yet I'm believing in something that is not. Though I believe in Jesus kuti anapachidwa pa mtanda, but this is not the one. Koma Hollywood have managed to manipulate us kufika poti tikhulupirire zimene zozo. Ma characters onse amene timaona m'mafilimu aja ndi believing kuti this is Mai Maria, this is Pilato, this is ndani, awa ndi awa, and event yonse imene iwo ayikonzayi ndi mmene zinakhalikira.
they only manipulated it to suit their needs. What is their needs? Ndalama. Bas, palibe chilichonse. So Hollywood aikhala kujambula mafilimu asilamu, kumaonetsa asilamu ali materroristi akuphulitsa ndege akumaskrima Allahu Akbar, Allahu Akbar, boom, aliyese kunyenyeka. It have created that turmoil, thinking, trauma, anxiety, hatred, mitima mwa anthu dziko lonse lapansi kuti each and every Muslim ndi oyipa, amaphulika, amameza bomba, amatere. Yet sanamba tionetsapo kuti ma-terrorists enieni ndi ma-Israel. There is another fact that anthu sitimadziwa up until nkhondo ya Iran, Israel ndi America yaphulika. Do you know kuti in Israel iweyo ngati uli Msilamu iwewo ndi akugwira ukapolo, more especially amene anapangidwa ma-host amene adagwidwa kumbali ya Palestine amene iwo akuasunga, komanso amene anawagwira m'mayiko osiyanasiyana muziwembu zimene iwo amaganizira kuti ankafuna kuwukira boma lawo. Malamulo a dziko la Israeli pa nkhani ngati imeneyi ndiwoti amakuyika ku ndende kumene sudzaonedwa ndi wina aliyense wakwanu, ngati kuli kotheka mwina mpana pano udzatulukire ngati kuli kotheka, chifukwa ambiri akalowa satuluka. 2, ndende zawo zili zoti ngati unapatsidwa 20 years in prison kuti ukakhala ku prison za kwawo 20 years, then is to happen kuti iweyo uli ku ndende konkuja wamwalira mu chaka cha nambala 10, adzakhala akusunga maliro ako ku ndende konko for another 10 years ndipo azibala ako adzakapatsa mafupa after 20 years. Izizi zikuchitika ku Israel and iniyo simudzamva, kulibe kamera, kulibe mtolankhani amapitako. Only have discovered panopo chifukwa cha nkhondo zake zomwezi anthu atatopa. Ngati inuyo munapatsidwa life imprisonment kuti mukakhala ku ndende moyo wanu wonse, then is to happen kuti mwamwalira, amatenga maliro anu adzakhala ku ndende konko mpana mafupa anu adzafumbwa. Bwanji sangatenge solo mafupa akapatsa azibalano, amati uyuyu life imprisonment, anapatsidwa chilango cha moyo wake wonse. Ndekuti moyo, imfa ndi mafupa ndi za ku ndende kuno. But this simudzaona kuli filimu, kuli documentary, kuli mtolankhani, kuli news zikulembedwa. So for years these people akufuna kukhala ma innocents, ma saints, angelo amene choyipa chilichonse sapanga koma zabwino zokhazokha. Timaona ndi dzina la ma AD ngati zithandizo as if ife yakutifunira bwino ona uliwonse. Taona lero lodu through kulandira ma AD kuchokera ku dziko la America ndi chipsinjo. Achina Qatar ali mu nkhondo yosayembekezera ndi dziko la Iran simply chifukwa chovomereza zithandizo ndi zisamaliro za dziko la America. Pano pamene nkhondo yavuta palibe America iliyonse imene kuthandiza zomwe zikuchitika ku Middle East m'mayiko aluya. Every man for himself. Yemwe America akumuthandiza ndi Israel. Kandi kumene zikupita kuzikuoneka kuti America afuna ayilavule Israel iwone kuti yokha ingathe kupanga bwanji. Tiwerenga zomwe tazipeza pa page ya Donald Trump. Mutu wankhani sitinayambe awa ndi matera zino. Koma tingofuna kuongola maubongo a anthu ena amene mmaona zinthu pamwamba. Research yanu si yautola nkhani, tisabisilanepo yayi. Pali kupanga research kungowerenga nkhani ifo ndayipeza ku Facebook. But what makes a news authentic? Authenticity ya news imadziwika muzifukwa zanji. You need to be a journalist. Chifukwa nkhani oloita beba chotani, pali zomwe zingampangitse nkhani kuti ikhale yoona kapena yabodza. Andi kufufuza kumene koko siluso masewera. So aliyense angathe kupita ku Facebook, angathe kupita ku YouTube, angathe kupita pa Twitter, angathe kupita ku TikTok, ndikupeza ka video, kupeza uthenga, ndikuuonera, ndikupanga VN yanchichewa, ndikuauza anthu. But can you go beyond than that kuti mudziwa kuti uthenga mukuapatsa anthu okhozokhala ona kapena wabodza? Iye andazipeza ku YouTube sipereka mbona kuti zinthu zoona. Iwaja also the business as you are posting your things kandi zabodza kandi zoona, iwaja zazi makauti zikuyenda. Koma chimene chimapangitsa nkhani kuti ikhale yoona ndi chani? Mudzoti amene apanga create YouTube, Twitter, Facebook, amene apanga create TikTok sankaonera TikTok, ankawerenga mabuku. Munthu amene ambitsa Facebook sanaonere pa Facebook, ankapanga study mabuku. Anthu amene amajambula mafilimu sankaonera mafilimu, ankawerenga mabuku.
inu ngati mufuna kujambula mafilimu, ngati mukufuna kukhala mtolankhani chifukwa choonera mafilimu, simukhala mtolankhani. Simply kumverera maulaliki ku charity ndi mabayani ku mzikiti sizingakupanga inu kukhala shehe kapena mbusa. Kukhala mbusa mwene kuti mukaphunzire, kukhala shehe mukaphunzire. Zikanakhala ngati aliyense akhoza kukhala shehe chifukwa chomverera maulaliki ambiri, anthu kuti mafoni mwali ndi maulaliki, and every day anthu akumverera maulaliki, but it will never make you kukhala shehe kapena mbusa. So there is a difference. Tiyambeni nkhani yathu nthawi, it's already 19 minutes pamene khali kufotokoza zimenezi. Koma this is my only chance yoti ndikwanitse kumasulira kapena kufotokozera mmene nkhani sitingamazitengere pofuna kwa auza anthu. So ifeyo aku Whispers College of Mindset Change, nkhani yathu ndikusintha mindset ya anthu. Mwakhala mukuziona zinthu muzaka zochuluka in this shape. You have been believing things in that shape. You have been doing your things in this shape. You have been following your things in that shape. Kodi njira imene mmakhulupirirayo, mmalondolerayo, mmatsatira, mmaphunzitsira, ndi mmene niyo mmadziwira ikhoza kukhala kuti yolondola. Mwachimodzi choti chidzitsutse chokha lero lino posafuna masosi ndi izi zikuchitikazi. Pamene tikuona kuti takhala tikuona mayiko akaphedwa mtsogoleri wawo, dziko limabalalika. Tinaona mayiko ngati achina Saddam Hussein ku Iraq. Taona mayiko ngati achina Osama bin Laden. Atsogoleri ngati achina Osama bin Laden. Taona nkhondo ngati zachina Muammar Gaddafi. Once a leader is slaughtered, takhala tikuona kuti magulu akufoka kapena kugawanikana. This kind of taking things for granted ndi zimene America ndi Israel anakachitira dziko la Iran. Pomaona kuti akapha mtsogoleri, zichitika zimene zimachitika m'mayiko ena onse. Utsogoleri will scatter, people will flee, will run away from their own country. Utsogoleri ugawikana and the like. Anthu abalalika muchitika chimpwirikiti, iwo ajakalirowe dziko lija ndi majombo ono tsopano akalande ufumu. Unlike lero lino zimene ife takhali kuganiza anapanga zimene invade in Afghanistan, anakafika ndi mapazi kuyenda pa ground. Ku Iraq asilikali America anakaenda pa ground. Ku Venezuela asilikali America anakaenda pa ground. Ku Libya asilikali America anakaenda pa ground. Lero nkhondo ikuchitika mkachiwiri, inachitika 2025. This is 2026. Ngakhale chaka sikinathe sitikumvapo kuti msilikali wina akavala jombo walowa mu Iran. There tingathe kuyamba kuona kuti mafunso ayamba kubwera. Why? Iran ikukwanitsa kuphulitsa mayiko onse 15 pakamodzi pogwiritsa ntchito mizinga yosiyanasiyana, kuphatikizapo Israel, imene ndine takhala tikhulupirira kuti mu Israel simungagwe bomba. For years takhala tikhulupirira zimenezo. Lero zikutheka. Koma pamene zikutheka zimenezi, sitinamva kuti pali msilikali amene wavala majombo wapita ku Israel nkumakaombera mfuti. They're doing this ali ku Iran konko chikhalireni. Ngati anthu akufa akufera m'manyumba. So nthawi ngati imene, it's a time of mindset change. Ndi anthu akuyembekezera kuti ine ndipite ku Hollywood ndizikapanga so zimene Hollywood yakhala ikupanga for the decades, for centuries. Inenso ndikakhala ndikupanga zomwezo. The mindset change ikhala pati. Tisempanapo. Okondera omvera, tatiye ndithamangeni sono tiyambe kufotokozerapo zingapo zokhudzana ndi zimene zachitika m'maola 36 amenewa, ngakhale kuti mwina nthawi ikuchita njiru pang'ono ndi pang'ono. Koma ndiye kuti tisanataye nthawi, chimene chachitika ndiyoti dziko la Israel litakaphulitsa gas facility ya dziko la Iran, zingapo zimene zachitika. Iran ikupanga negotiate ndi FIFA kuwapempha kuti muchotse kampu ya muchotse programu yosewelera World Cup ku America kupititsani ku Mexico, zomwe zikutanthauza kuti kuli ganyo imene Iran ikufuna kugwirako ku America. Sangangobweretsa that statement, mawu amene wawakatuka pakamwa pa mtsogoleri amapereka mafunso. Nthawi zonse timadena zimenezi. Ngati Iran ikukambirana ndi FIFA ndi kuti pali china chake, there is a big threat, and that threat inayamba last year pamene 12,000 tickets were cancelled in advance pamene anthu akukonzekera za World Cup 2026 ku America. Mama zadziwika zonda kuti America ikupanga mtopola kapena ikufuna kuyapanga nkhondo kachikena ndi dziko la Iran. Anthu they have predicted kuti something huge is to happen, ndipo ena 12,000 tickets were cancelled.
akamana za 12,000 tickets samakamba ticket itu yangati yajo mani kuti ine ndimafuna kupita ku World Cup ndi ticket amakamba anthu amene akanati apita ku World Cup uko akanakabweretsako china chake osakhala anthu amene akapita ku World Cup adzikamwa fize siso m'misika no anthu oti akanakagona m'mahotelo odula bwezi amakapanga hala magalimoto bwezi akanakapangapo china chake pa ikonomi ya dziko anthu ngati amenewo akangona kuti sindibwera ulukukwati pali anthu ena akakati sindibwera mmachita kudzoti sikunabweredi munthu kunoko inu ndine tikapanda kupita ku ukwati wa anthu kumaliro anthu zoti tapita kaya sitinapite timadziwa ndifeyo si anthu ngati amene so apa patisanapite patali America Iran yanena kuti FIFA apange rethink of zamalo opangira masewera awo ampira a World Cup amenewo at the same time ndiye kuti mtsogoleri wawo waphedwa amene yuyu wa dziko la Iran amene mtsogoleri wa nkhondo tibweretse mwina popeza zinthu zimakoma kumazipereka ndi mayina ake omwe kuti anthu adzitha kuona kuti sitikungofukula nkumanamiza nazo anthu ife zongofukulazi sikuti sitingakwanitse koma timachita manyazi chifukwa choti ka umunthu pang'ono kameneko kalipo so kuphedwa kwa mtsogoleri amene Iran yanenetsa kuti pamene mwatiphera wamkulu wa nkhondo wa asilikali athu yembekezani to pay a big price and zimenezi zikukambidwa kunena kuti chiwembu chimene achitachi ma Israeli anapanga pochokera kwawo ku Israeli koma chiwembu chimene chachitika pophulitsa ma gas facilities chikuoneka kuti chachitika kuchokera ku Qatar the Iran in revenge yamba kuphulitsa ku Qatar mosakhala bwino komanso last night ndiye kuti panali ma target amene dziko la Iran likuchitira pofuna kuphwasula bridge imene ikulumikizana pakati pa Saudi Arabia ndi Bahrain kumene ku bridge imene akuita gera kwambiri kuti aidule pasakhale communication so iyo ndi china mwa chimene chachitika usiku umenewu komanso massive news from Al-Tablan in South Lebanon. Hezbollah targeted a Merkav tank and destroyed it with a guided missile. Iyi ndikuona ngati ndi ya usiku kwambiri chama past 2 koma ndiye kuti ndingopita pa page ya Donald Trump imene pali zinthu zitatu zimene anthu adabwa nazo akuti Israel out of anger. Israel is being hit very hard by Iranian missile. Trump effectively exposed their censorship. US knew nothing about the attack. Iran's relation shook the foundation of the USO machine and its economy after Iran retaliated. No more attack will be made by Israel on the Iranian gas field. Iran termed Trump in the war of the energy source. Zinthu zitatu izi zimene walankhula Trump koma tiwerengeni page yake yonse. Israel out of anger for what has taken place in the Middle East. Akuti Israel yachita zinthu mwankwiyo porengera zimene zachitika ku Middle East has violently lashed out at a major facility known as South Pars. Iwo anditu apanga zinthu awo mwansanga komanso moononga pamene anapita kukaphulitsa malo ogwirira ntchito za gasi ku South Pars gas field imene ya dziko la Iran. Relatively small section of the whole has been hit. That Trump anoti ngakhala achita zinthu zawo mwaphuma koma chonsecho angoononga malo ochepa kwambiri sikuti imene akuti aphulitsamo ndiye kwaonongeka yanjani aononga malo ochepa kwambiri chifukwa zinthu zawo anachita mwaphuma. The United States knew nothing. Pamene ibeti mawafuna the United States knew nothing. Dziko la America silimadziwa chilichonse. There zikutsutsana ndi zomwe Al Jazeera imalengezetsa zimene atsogoleri ankhondo akuluakulu ankhondo a dziko la America akulankhula komanso zimene Israel yanena kuti muchiwembu chimene chachitira ku South Pars chimene chichita limodzi ndi dziko la America. Donald Trump pokalemba pa tsamba lake wakalemba zoti zimene zachitikazi ife dziko ngati America we don't know nothing. This particular attack sitikuidziwa zimene zizoti kunali ataki yoti ikachitike ndipo yachitika ifeso tikungoona ngati imene akuonera aliyense. And the country of Qatar was in no way, shape
or form involved with it. Ndipo dziko la Qatar panalibe njira ina iliyonse imene iwo anakhudzidwa nawo mu chiwembu chimene chichi. Nor did it have any idea that it was going to happen. Ndipo analibe maganizo ena aliwonse kapena uzindikiro ena wonse woti china changa chimene chichitika kuchitikira mu dziko la Iran. Unfortunately, koma mwatsoka Iran did not know this. Nayonso Iran simadziwa zimenezi or any of the pertinent facts pertaining to the South Path attack. Komanso ngakhale chilichonse chofanana mu zomwe zachitikira ku South Path mu chiwembu chimene chichi. Or any of the and unjustifiable and unfair attack a portion of Qatar LNG gas facility. Ne iwowa akuona kuti dziko la Iran lapanga zinthu zimene sangazipanga justify komanso ndi unfair popanga attack a portion of Qatar LNG gas facility. So America through Donald Trump akufuna kukana zoti mu chiwembu chimene chichitika ku Iran iwo sanali involved komanso Qatar sinali involved. Kukana kwawo akufuna kuonetse kuti kubwezera kwa Iran kukhale illegal, kukhale unjustifiable, kosowekera chilungamo. Muphulitsa bwanji magasi facilities aku Qatar kumakira kuti Qatar ndife America sinali nawo muziwembu zimene zachitika ku dziko kwano. Mmatani ngati kuli kubwezera usakabwezera ku Israel. Akuona ngati anzawo ali mtulo. So this guy he think he's too smart popanga deny chinthu chimene chachitika, yet iyeyo ali mugulu limene nkhondo adakambitsira limodzi ndi Israel. And Qatar afuna ayambe kukana pamene iye akupanga harboring asilikali a dziko la America, malo ake ndi kukhala base imene anthu akumanyamukira pokachita ziwembu ku Iran. You are involved baba, take it to the end. Kaya mudzi noti ife takwera mbali koma ife tifali zingowerenga kuti zitheka bwanji asilikali akuluakulu ankhondo a dziko la America akufotokoza kuti ife president wathu timampanga provide with any accurate information yachimene tikufuna kupanga ndi chimene chachitika, ndipo sinambe tapangapo chinthu china chilichonse popanda iyeyo kudziwa ngati CIC. Nde akanene Trump pa page yake kuti ife we don't know nothing. Ma interview ake ndatolankhana akane kuti we don't know nothing. Koma tatiye ntipitizeni nkhani kameneka tifike nako kumapeto tisanaike ma comments ambiri. Qatar nayonso ayayi Qatar mwakuti South Park unjustifiable Qatar gas. Okay, no more attack will be made by Israel pertaining to this extreme important and valuable South Path field unless Iran unwisely decide to attack a very innocent, in this case, Qatar. Palibe so chiwembu china chilichonse chimene chidza chitikire dziko la Iran makamaka mbali imene kuli magas field awo chimene chidza chitika ndi dziko la Israel kapena America kapena Qatar chofanana kuopsa kwa ngati zimene zachitikazi, chifukwa choti malo amene wawa ndi malo ofunikira kwambiri, unless pokhapokha ngati Iran mopanda nzeru unwisely, mosowekera nzeru, mosowa chilungamo, mopondereza adzapanga chiganizo to attack a very innocent, kudzi adzawa pangeso ataki ati ma innocent ndani makataris Makatar ngati adzapangeso ataki Qatar yomwe iwo in the eyes of Americans they are innocent. In this case atanthauza dziko la Qatar imene ngati ma innocent amenewa akutanthauza Qatar, in which eastern the United States of America with or without the help of consent of Israel zimene zapangitse kuti dziko la United States of America popanda thandizo kapena ndi thandizo olo popanda thandizo kapena kugwirizana kapena kupangira zinthu limodzi ndi dziko la Israel will massively moopsa kwambiri will blow up the entire of the South Path gas field, an amount of strength and power that Iran has never seen or witnessed before. Akuti Iran ikadzangoyerekeza atoka bomba kubombaso akangoyerekezanso kuphulitsa mabomba awo, chifukwa iyeyo akunena kuti izi sindimazidziwa zangochitika, ine sindimazidziwa, Qatar sanatengepo gawo lililonse, koma tikudabwa kuti Iran wakaphulitsa magas facilities aku Qatar. Iran wakaphulitsa magas facilities aku Qatar. Okay, izi chabwino zachitika, tiye tizisiyeni, koma ine chimene ndikunena Donald Trump, chimene ndikunena ndiyoti sipadzakhaso chiwembu chilichonse chimene chidzachitike chofanana kapena chopitirira muyeso ngati chimene chachitikachi chochitira ku South Path ku gas facilities ya dziko la Iran,
chimene chidzachitika ndi dziko la Israel kuchitira Iran. Koma pokhapokha ngati dziko la Iran mopanda nzeru mwa umbuli atabwerezanso kuchitira chiwembu dziko la Qatar pophulitsa magas facilities amene ali ku Qatar, pamenepo dziko la America akuti Donald Trump, dziko la America lidzadzuka kaya ndi thandizo la Israeli kapopanda thandizo la Israeli, lidzadzuka ndi kukaphulitsa South Pass yonse kanyenyanyenya gas facilities yonse ya ku dziko la ku Iran popanda kupempha thandizo kwa wina aliyensetu, ndipo adzagwiritsa ntchito mphamvu zimene dziko la Iran sanazionepo, sanayamba aganizapo, ndipo sanayamba ayembekezerapo kuti ku dziko kuno anthu ali ndi mphamvu zoopsa ngati mphamvu zimene dziko la America ndi lamulo la Donald Trump zidzachitike pokaononga ku South Pass ngati Iran itangoyerekeza mwamtutsu kuputanso Qatar. This is something that we want to stay closely and watch. Tiyendikhaleni tidziyang'anira popeza nkhondo isi inati bomba silikagwa ku Qatar. Let's follow it. I do not want to authorize this level. Sindikufuna kulamula kuti china chake cha mtundu chichitike of violence and distract, because kuti ziwononge ku South Pass kupanga distraction ina iliyonse chifukwa of the long term implication, chifukwa cha zinthu zimene zizawonongeke kwa nthawi yayitali that will have on the future that it will have on the future of Iran. Kumene kuku ine chimene sindifuna lamula zimezi ndidzawononga ndi kusaka zako ndipo zidzapanga interrupt and distract chilichonse patsogolo la Iran. But if Qatar's LNG is again attacked, koma ngati Qatar LNG itapangidwanso attacked ndi Iran, I will not hesitate to do so. Sindzachedwa, sindidzafunsa maganizo kwa munthu, sindidzaganiza kawiri, ndidzangolamula kanyenyeni. Thank you for your attention. Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera kwanu to this matter pa nkhani imeneyi. Ine Donald Trump, Donald Jr. Donald J. Trump. Walemba choncha. Ndi akuluakulu, inu ndine ngati anthu osaka chilungamo. Mungandiuze kuti nkhondo imeneyi pali chimene ingapanga Israeli, America osadziwa. Ngati niyo muli achilungamo. Mufuna ndiuza kuti pa nkhondo imeneyi Iran ingakhale yolungama. Powasiya anthu aku Qatar apange host ma Israeli ndi ma Americans, adzigwiritsa ntchito dziko la Qatar, mabesa amene ali ku Qatar pomauluka kumakaphulitsa ku Iran, ndi Iran isabwezere polunjika mizinga yake ku Qatar, ndi dzinaona kuti amene akundimenyera nkhondo ndi Israeli ndi America, ndene ngati ndikufuna kubwezera kuti ndioneke kuti ndine wachilungamo, ndiziponya mizinga yanga ku California ndi ku Tel Aviv. Qatar apa ndikunsiya chikhala chilungamo. Ndetu mwina nkhondo ifesti kuidziwa ndifanse mamitondo tiye ndidzikangolimbirana ni mitengo mphirimu kuti mtengo uwu ndiwabwino osema mtondo kapena osema mwisi. Koma otherwise ngati ili nkhondo, Iran ikuyenera kuponya mabomba pamene pakuchokera mabomba. Ma briefings athu ndi ochuluka, pali zambiri zimene Hezbollah ikuchita zokhudzana ndi nkhondo yomweyi pamene iwo akumenya nkhondo yawo apansi. Komanso pali zambiri zomwe zikuchitika ku Iraq pamene ma embassy a dziko la America akuphulitsidwa. Zikuoneka kuti Iraq, Lebanon, Palestine komanso Iran awawa agwirana manja kufuna kupanga drive out makampu onse, mabesi onse a dziko la America amene akupezeka mu Middle East, ndichonga kuti Middle East ikhale kwa eni yake ma Middle East. Koma amapanga support zimene zizi m'mayiko enawa. Pamene Israel illegally was established mimba mwa Palestine ndipo sangachoke, amakana kuchoka, amadife pano ndi pakwathu. Koma at the same time akukakhala mdziko la eni yake akuti sosafuna kuchoka. Tikabwa South Africa kuno amati ndi tumakwerekwere muzipita kwanu. Kodi ife tili ndi mphamvu yonyamula futi kuyamba mmenya ndi azini ake a dziko lino sitingachoke? Chifukwa ilipo yamba adatilandira. Ngati eni ake aona kuti ifeyo ndi amene kubweretsa chisokonezo mdziko muno ndi afuna tidzipita, ife tinyamule mizinga tiyamba mmenya nawo azini ake kuomberana, bwanji sitingapite kwathu tili ndi ufulu khala paliponse.
ndi zimaoneka kuti dziko lapansi lino zina timazida chifukwa zikuwachitikira chemwali athu. Ngati titampeza mamuna akuchapa mbale, akuchapa zovala, asambitsa mwana, mamunayo ndi kukhala mulamu wathu, anakwatira mchemwali wathu, amakhala mamuna wabwino. Amayi waso amasangalala, ali ndi mkamwini wabwino. Amayi ake omwewa akapita ku nyumba yawo ku nyumba ya mwana wawo wa mamuna, kukampeza mwana wawo wa mamuna kumeneko akuchapa matewera, ali ku kitchen akuphika, amati apongoza aja ndi mfiri mwana ngada mudyetsa mankhwala. I believe mwatazisiya mu shape ndi form imeneyo, ena ndi makutu anu mukhoza kukwanitsa kumvetsa. 069 3915 also the Jimani mkonzi ndi mulutsi wa programs pano pa Whispers Community Radio. Tikhaso ndi updates osiyanasiyana, koma ndiye kuti ngati ngabwende update ina ikhale ya zaumoyo za nkhondo zizipomeleko pang'ono. Mwakomanonse, bye bye.